Amukona Manipur gi tongan ba mafam singi barada leiriba government gi employee na thaba miyoi kya da chengi mateng pangba hokre. Aingang esigi manung chanba kairang maning lekai Golden Drive Fris ki proprietor degi Ras Lasmi Waribam na tongan ba Oles Home Children Home kaya da nomoda changdraba yadraba polam kaya gi mateng tawkre. Manipur Police Housing Corporation da Executive Engineer Oiba Yengkhom Nilachandra Kakching Pazi Lekai degi miyoi asina Kakching Assembly Constituency gi manung da leiba khara hena sotharaba imung chama panda chana thak namba tengbang polam sing yenthokre. Guwahati da laiba Manipuri singda chingmairong mamang lekai gi laikhidraba thaunauzam tomba gi machanupa Santi Kumar thaunauzam na mateng pangkhre. Guwahati Rasbari Manipuri basti gi miyam ga khusam narga awawa mayok narba Manipuri singda chana thak namba polam sing adu yenthokhe. Lockdown namaram oidana hospital da igi awaba mayok nariba sikok nabagi pandamda Indian Red Cross Society Imphal West Division na ngasi rims da idan tawkre hairi loina na lambi nakal da pot yoliba singda hand sanitizer singen thokre haina society asina thadorokwa cherolamana khangalakle. Wangjing Tentha Farmer Development Association amade Khongjom War Memorial Trust na local youth clubs, Mahila Mandal, social workers amasung Gram Panchayat ki elected members singa khusam naduna Wangjing Tentha Assembly Constituency gi yumthong lising taramathoi chamanga romda yenthok naba polam sing puba gari sing ngasi ayok Thobal district ke Tentha dagi hanagi minister Moirangthem Hemantana lamthakre.